Umayon, dito kakabsat nga kororat. Dito tayo katakta, dito tayo tsindaan, dito ko tsindaan niya. Dito highway. Makakita kayo dito tinaduma-duma nga klase ti sadiwa, at dito tilapia nga nabiyag, atanay, si bibiyag nga tilapia. At bubukaig, gadadakkan. Atanay, bubukaig gadakkan. Atanay bunag. Dapat ti bangos dito oy. Dito da crossmate na bangos, dapat bangos dito oy. Dapat ti gulgulay dito oy, balangag. Balangag nga para ti tao, atanay, balangag. Dati dito na sa sadiwa da besiwa. Besiwa. The Beshi. Shout out Beshi. Dati ti puspusit. Puspusit. Puspusit na daw. Dakumo. Dati dati pating dita shark, whale shark. Padre, makikita mo sumiingutan niya. Nya timet nga ramidin ngayon na sa ingay. Flashlight nga, flashlight. Maturaw. Maturaw.